Przychodzi mały Jasiu do apteki i mówi do aptekarza. Poproszę prezerwatywy. Aptekarz się zdenerwował i ochrzania Jasia. Po pierwsze, o czymś takim mówi się szeptem, a nie na cały głos. Po drugie, one nie są dla dzieci. Po trzecie, niech ojciec sobie sam przyjdzie. Po czwarte, są ich różne rozmiary. Jasiu też się w tym momencie wkurzył i mówi. Po pierwsze, w przedszkolu uczyli mnie, żeby mówić głośno i wyraźnie. Po drugie, one nie są nie dla dzieci, tylko przeciwko dzieciom. Po trzecie, nie są dla ojca, tylko dla mamy. Po czwarte, mama jedzie do sanatorium i potrzebuje wszystkie rozmiary. Na pierwszej randce chłopak spaceruje z dziewczyną po parku. Żeby zagadać, pyta się dziewczyny, spoglądając na drzewa. Lubisz bez? Lubię, ale się boję. Przyszła nauczycielka do domu Jasia i skarży się jego ojcu. Pański syn w odpowiedzi na moją uwagę pod jego adresem przy całej klasie powiedział, że mnie przeleci. Zaraz się z nim rozprawię. Powiedział ojciec i podszedł do otwartego okna. Jasiu, pokłóciłeś się dziś z panią nauczycielką? Tak, tato. I powiedziałeś jej przy całej klasie, że ją przelecisz? Tak, tato. To co się szwędasz z kolegą po ulicy? Chodź do domu, pani już przyszła. Przychodzi facet do lekarza i mówi. Chcę żyć wiecznie, panie doktorze. Niech się pan ożeni. Wtedy będę żył wiecznie? Nie, ale pragnienie minie. Pewnego ranka kobieta otwiera drzwi, a przed nimi stoi mężczyzna, którego nigdy wcześniej nie widziała. Ten pyta ją uprzejmie, czy umie dawać dupy. Kobieta trzaska drzwiami ze złością, ale po chwili znów ten natręt dzwoni i znów zadaje to samo pytanie. Sytuacja powtarza się również następnego ranka. Kobieta nie wytrzymuje i prosi męża, by trzeciego dnia pojechał później do pracy, a gdy nieproszony gość znowu przyjdzie, to spuści mu łomot. Mąż z bejsbolem czeka w pokoju, a żona otwiera drzwi. Przepraszam panią, ale czy umie pani dawać dupy? Tak, umiem, jeśli już pan taki ciekawy. Świetnie, to niech pani da trochę mężowi, to może przestanie przyłazić do mojej żony. Chłopak odprowadza swoją dziewczynę do domu po imprezie. Kiedy dochodzą do klatki, facet czuje się na wygranej pozycji, podpiera się dłonią o ścianę i mówi do dziewczyny. Kochanie, a gdybyś mi tak zrobiła laseczkę? Tutaj, jesteś nienormalny. No tak szybciutko, nic się nie stanie. Nie, a jak wyjdzie ktoś z rodziny wyrzucić śmieci, albo jakiś sąsiad i mnie rozpozna. Ale to tylko laska, nic więcej, nie daj się prosić. Nie, a jak ktoś będzie wychodził. No dawaj, nie bądź taka. Powiedziałam ci, że nie i koniec. No weź, tu się schylisz i nikt cię nie zobaczy. Nie, W tym momencie pojawia się siostra dziewczyny, w koszuli nocnej, rozczochrana i mówi. Tata mówi, że już wyrzuciliśmy śmieci i masz mu zrobić tą laskę do cholery. A jak nie, to ja mu zrobię, a jak nie, to tata mówi, że zejdzie i mu zrobi. Tylko niech zdejmie rękę z tego cholernego domofonu, bo jest 3:00 w nocy do cholery. Żona mówi do męża. Zenek, chciałabym uatrakcyjnić nasze życie seksualne. Okej, Helena. Jak? Wyobraź sobie, że jestem dziewczyną z agencji. Okej, a można koleżanki obejrzeć? Pacjentka siedzi u dentysty, w ustach ma gaziki, lekarz dłubie jej w zębach. Nagle dzwoni jej telefon. Dentysta odbiera. Halo, kto mówi? Jak to kto mówi? Mąż. Aha, mąż. Już kończymy. Żona tylko wypluje i zaraz oddzwoni.